Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai kena keu zie 14 tingkum kum 2025 rimai tingchu gu Zeme mangka i Ahuing Kuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze kena keu zie 14 tingkum kum 2019 kum ge Indiaram kedei Jammu and Kashmir ge nnam sipaime ne Pulwama attack tewbe ge Indiaram kedei gu CRPF sipaime mina hang 40 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei. Zai chige Pulwama ge attack tewbe ze CRPF sipaime gu gari nzangpatbe ge nnam sipaime ne chige hepuakpat rabe blast tew rabe merua kaibe gari poine tei lupat ze chige gi ze Indiaram kedei gu sipaime CRPF sipaime mina hang 40me penui keringbe ze ngga gai di de lei. Chibe ziegene namai tingnaimikpui ge kena keu zie 15 mai ge Deshbhakt kau ziemmena ramme ne Black Day gumbe du teleu leu de lei. Zai chirumak ze namai tingnaimikpui ge chige attack tewbe runne mak ze heleu herangme hangge zai chirumak ze mekangpui mekangpeu tew ze kekat ze hung ze kanggiame hangge Valentine Day de lei. Zai aize Valentine Day ze Indiaram kedei ge runne mak ze kedeirei ge country kecham kechambe chai country kekiebe bam ge kateleube kau lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi France kedei gu capital Paris gene US kedei hangge tatchu lu ze chunage US kedei ge ngkeu chang gai lu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze France kedei gu President tew ze bamme peu ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi France kedei gene US kedei hangge tebeitewpat rabe ge ze pechu ze nâlangbe luage du ngua kepaupat chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige chunage Prime Minister Shri Narendra Modi America kedei ge ze America kedei gu President tew kahechibe peu Donald Trump taige mâ petâu dibe ramme misongga ze hekikeu dau de lei ze kacheu de lei. Zai chige kikeu rabe ge ze railangbe ge tariff lam ge ze nguampau gu lei ze cheu zai chirumak ze joint press conference ze du bam gu lei ze sa zai chirumak ze tingchuan chat kena pehî ge White House ge Prime Minister Shri Narendra Modi benai a US kedei gu President minute 45 keke ze ngau hedau ze ngua meeting tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze fighter jet lam ge du misongga ze petâu dibe ramme ze hekikeu dau de lei ze cheu zai chirumak ze Indiaram kedeime America kedeime taigene drone 31 4 alap dollar mi lui rabe lam ge du namai ge final tew dau de lei ze cheu zai chirumak ze Quad Summit penui chunage ntau herua rabe ze Indiaram kedeime ne naikum ge nsi ra bambe ziegene chibe lam ge du hekikeu dau de lei ze kacheu de lei. Kane news du chige Prime Minister Shri Narendra Modi chunage America tatbe ge ze petâu dilangbe sam zane ngkau lau zi dai nane tariff lam ge ze hesam dibe zai mâ petâu dibe ramme misongga ze hekikeu dau de lei ze kacheu de lei. Zai aize tariff ze ngkau lau dizai nane aize tariff America kedeime ne ntua gai dezaine America kedeime hanggane kechak rangkâng hi rabe lam gene du penui hangge i zai chirumak ze America kedeime hangge i gu kane news du tariff ntua gaibe gene country kecham kechambe ramme ge ze mâ mi heli ramme ze misongga ze peli ze hung dau de lei ze kacheu de lei. Pelam zane tariff ze ngkau lau dizai nane aize tariff ze border tax gumbe kau lei ze sa lei. Aize hela country gene America kedei ge teigut rabe ge ze tariff ze ntua dizai nane mali ramme ze peli peirei ze hung hang zai ntua hang gu lei ze sa lei. Zai aize chunage America kedei gu President tew kahechibe peu Donald Trump ze tariff chu ze ntua rabe gu planning ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze Quad gu summit ze penui ze aize tettibe tingkum kum 2007 kum ge ze aize kateleube kau da aize zai aize Hind Mahasagar benai Prashant Mahasagar ge ze tesibe teiwang ra hangge aize pe gu pebau ze pungpat gai kau lei ze sa lei. Zai aige ze America kedeime la, Japan kedeime la, zai Australia kedeime la, zai Indiaram kedeime aibe country medaime herua lu ze Quad gu pebau ze pungbe kau lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2025 kum ge Indiaram kedeime ne aize nsi ra kanangbe ziegene America kedei gu President taige du aibe lam ge ze hekikeu dau de lei ze cheu ze chirumak ze chuna America kedei ge Indiaram kedeime mina kekieme penui tai passport du ga ze mâ du leisi ramme gabe kau ramme lam ge du mâ petâu dibe ramme ze hekikeu dau de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene zat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bam lube chang damai kena keu ze sekui mai ge Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh ne Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah de hedau tau gai lube chang ge peta bam gene saupan chi chiakbe leisi ze Governor du ze pei gai lu ze Chief Minister sa bam ze sau ndi de lei. Zai chipau chang ge ze Manipur State ge ze chaugum ne Chief Minister ta bam ze punggu mei ze keleu lia ze bamme kakge zemai hegi hi ge Manipur State ge ze President rule ze kai nchi chiak ze kai gai ndi de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu President tew ze bamme pui Droupadi Murmu ne Section 356 gu peranchi tei gai lu ze pa ne chibe Manipur State ge ze President rule ze kai nchi chiak ze kai gai ndi de lei ze cheu ze nzimai tingnai mipui ge aibe lam ge notification ze du lupan chi gai de lei ze kacheu de lei. Ze Manipur State ge chunane President rule ze kai nchi chiak ze kai gai de lei ze sa lei. Namai kena keu ze kereu ze medai tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu rimai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai zingking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.